warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Caturwati Nugraheni, mahasiswa Setikes Guna Bangsa Yogyakarta. Dalam kesempatan kali ini, saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif pada pasien dengan bersihan jalan napas. Untuk tahap interaksi, kita persiapan alat. Alat yang saya perlukan: 1. Hand sanitizer untuk cuci tangan, hand spoon, spot sputum, tisu, pengalas, serta bengkok. Untuk tahap selanjutnya, saya orientasi ke pasien. Assalamualaikum Bapak, perkenalkan nama saya Caturwati Nugraheni yang bertugas sore ini merawat Bapak dari jam 2 sampai jam 9 malam. Untuk saat ini saya akan melatih Bapak untuk batuk efektif. Sepertinya Bapak banyak dahak di dalamnya yang mungkin sulit dikeluarkan. Tujuan untuk melatih batuk efektif untuk bisa mengeluarkan dahak agar Bapak mudah untuk mengeluarkan dahak. Apakah Bapak bersedia? Nah, iya. Saya siapkan alat dulu ya Pak. Kita lakukan cuci tangan 6 langkah. Kita buka spot ini, kita dekatkan alat ke pasien. Sebelumnya saya akan memastikan dulu dengan Bapak siapa nih? Tak lihat dengan identitas pasien di gelang. Bapak Satnam nggih. 10 Oktober 68. Laras ya Pak? Oke. Saya atur dulu posisinya ya Pak. Dengan duduk untuk permudah pengeluaran dahak. Ya, saya tinggikan dulu. Mungkin Bapak agak ke belakang. Ya. Kita pasang pengalas dulu supaya nanti ada tumpahan dahak atau apa tidak terkena baju. Untuk pertama, Bapak latihan untuk napas. Pernapasan itu diambil dari hidung, tarik napas panjang, nanti hembuskan melalui mulut, okay? 2 kali, nanti ketiganya sambil ditahan terus dibatukan. Begitu ya Bapak? Sakit nggih? Ya, kita mulai sambil kita siapkan untuk pos sputum. Tarik nafas panjang, hembuskan, tarik nafas panjang lagi. Iya, hembuskan. Tarik nafas panjang sambil dibatukan. Ya. Nanti diulangi berulang kali ya Pak. Sebelumnya di tengah malam itu Bapak menjelang tidur, Bapak minum air hangat. Tujuannya untuk air hangat untuk mengencerkan dahak-dahak yang ada di tenggorokan Bapak. Nanti paginya Bapak latihan batuk efektif kayak gini lagi, biar tidak ada luka di tenggorokan Bapak dan Bapak mudah untuk mengeluarkan dahak. Begitu ya Pak, bisa dimengerti? Iya. Oke. Begitu kita ulangi sampai benar-benar pernapasannya bersih. Besok saya evaluasi lagi ya Pak.
Bapak mampu melaksanakan untuk batuk efektifnya? Nah iya, oke. Nanti kita kesini lagi. Udah dulu ya Bapak. Oke. Kita turunkan lagi ya Bapak. Udah cukup kayak gini ya Pak. Udah nyaman? Ada pertanyaan sebelum saya kembali ke ruang perawatan? Kalau tidak ada, kami permisi dulu. Mudah-mudahan Bapak diberikan kesembuhan dan dahak segera tidak menumpuk, sudah bersih dari jalur nafas Bapak. Ya. Terima kasih Bapak atas kerjasamanya. Assalamualaikum. Bisa lepas sarung tangan, kemudian cuci tangan dan langkah. Setelah menyelesaikan tindakan melatih batuk efektif, kita tidak lupa untuk menulis di rekam medis pasien. Demikianlah tindakan yang saya lakukan. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.